A mu iye Idemudia. Iye Idemudia ne uwa tie Ẹdọmugu, ọ na do biẹlẹ ọzuọ ne Epa Ugbogbo. Idemudia gha ru emwi ẹse, de wẹ, rhunmwuda iran na do khian oghian egbe iran vbe Epa Edes, ọ kha mwẹ ọba, ọ kha mwẹ ẹvbo, ovbi erha nọ, ovbi erha nọ diọn. Iran sikẹ egbe vbe udu iye dan ne ọ biẹ Idemudia ne uwa tie Ẹdọmugu. Iran sikẹ egbe, if not, Ẹdọmugu a te ya nọ ovbi erha, ọ wẹ daddy, dọmọ daddy, la nene emwi, ukhu ne iran tuẹ, ọ gha tuẹ nọ wẹ daddy, ghe emwi eso ne Kabaka ru, ẹmwata nua, ovbi erha, ọ kha mwẹ ọba kha mwẹ ẹvbo, ne ẹ ghi gẹ ọba miẹn okan, ne ẹ gẹ Ẹdo miẹn okan, Edes ne ovbi Ugbogbo. Epa khama ẹn wẹ lavbe uwẹ zuọ. Ọ tama ẹn oze ne Kabaka ye do vbe Ẹdo, vbene Kabaka ya viọ igho mwẹ obọ ẹre, a gu ọba sinmwi otọ vbe Ẹdo. Sokpan emwi ne ọ si ẹre ne ohan khian na, ohan gie tie ọtiọnrẹn ne ọ diọn, ovbi erha ne ọ diọn ni, rhunmwuda wẹ ẹgbẹ ivbi erha Ẹdọmugu ya, iran ki Ẹdọmugu kẹkẹ vbe ivbi iye, rhunmwuda okhuo dan biẹ ne ọmwa, ọmọ dan biẹlẹ. Wẹ tama Edes, vbe a tie ẹghẹ Ẹdọmugu, wa tama ẹn ọ gha vbe live, ọ wẹ ne ọ tie ovbi erha ne ọ diọn, ne ọ kha mwẹ ọba kha mwẹ ẹvbo, ne ẹ ghi gẹ ọba miẹn okan, ẹ gẹ Ẹdo miẹn okan. Wa ya tama Ẹdọmugu, wa tama ẹn wẹ ne ọ tie ovbi erha ne ọ kha mwẹ vbe uwu ẹguae ne Ẹdo. Wa tama ẹn wẹ ne Ẹdọmugu, wa tama ẹn wẹ ne ọ tie ovbi erha ni vbe live video. Ẹ sẹtin tie ẹre, because ovbi erha, emwi ne ọ kan Emugu, Ẹdọmugu kẹkẹ vbe ivbi iye, ivbi erha ya iran wi egbe vbọ, evbi ivbi iye ya wa ho owa. Ovbi iye ne ọ sinmwi Ẹdọmugu, ọnii wa mwẹ mwẹ, ivbi iye eva ọ mwẹ mwẹ. Ivbi iye eva ọ mwẹ mwẹ. Okiekie ya vbe iye Ẹdọmugu la owa ni. Iye Ẹdọmugu, house girl gha nọ vbe owa Epa Ugbogbo, the late Ugbogbo ne erha iran. Evbi ọ ya suẹn a yu ẹre, Epa na wẹ wẹ ne wa vbe ye ọkpa vbọ, wa rẹn ma ikpia Ẹdo ghi ma, ne iran na ma vbe agbọn, iran ye okhuo ọkpa yin. Ọ na wẹ ne irẹn te wa vbe yo vbọ, ọ ya suẹn a biẹlẹ, wa ni tama uwa na. Iye Ẹdọmugu, ẹ ovbi Ẹdo, ovbi Yoruba. Wa gha ghe Ẹdọmugu nian, oghian ọba, oghian ọba ọ viọ live platform ọghẹ. Emwi ọkpa ni mẹ ghi rinmwian Osanobua yi wẹ, enikaro ne otọ nẹ do, ne iran miẹn ovbi iye mwẹ ghẹ, Enogie ne ovbi iye, Sadiaye ne ovbi iye mwẹ, ne iran miẹn fan vbe obọ Ẹdọmugu, ne ẹ ya si ẹe ba egbe, irẹn wẹ Enogie ne ovbi iye mwẹ a wa wua. Emwi ne ọ ghi kan ẹguae nẹ, ọ gbọnmwa, ọ i te gbọnmwa ba ẹre, ọ wa fian ọmwa uhunmwu yọ. Ẹ ye mwẹ guan ku ọnii ya lọvẹ ẹre. Irẹn sẹtin do yọ yasin yasin ovbi iye mwẹ ghẹ, Enogie ne ovbi iye mwẹ. Wa ghe Ẹdọmugu, oghian ọba, oghian ọba viọ ye odukhunmwu, ọ mu Ẹdọ, vbe a tie ẹre vbe monkey face, ọ mu nọkpa vbe gha fuozu, ọ viọ ya rrie odukhunmwu, 25 to kpa ẹre ya, rhunmwuda ọ gualọ viọ ọre ne iran ye vbe ne Enogie. And ẹ sẹtin a ye vbe ne Enogie vbe avia na, ẹ sẹtin vbe a ye vbe ne Enogie vbe avia vbe. He's a boy to Enogie. Ẹdọmugu is Enogie's boy. Enogie's ping pong, ping pong. That is why Enogie named him 002. But irẹn tuẹn igbe, ẹ odọ ni mẹ dẹrriẹ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, Ekabaka, ẹ ọ si Ẹdo o. Ọkpẹ ne Ekabaka ke viọ igho mwẹ obọ ya gu ọba sinmwi otọ vbe Ẹdo o. Oghian ọba nọ, oghian ọba nọ. Oghian ọba Ekabaka khian, Ekabaka, uzọn ne Ekabaka viọ mwẹ obọ na, ne iran do a sinmwi gelegele. Ughe otọ ne rinmwian la ye owa. Ẹzẹ gelegele ni, ẹ i bo lala Ẹdo, ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ. Ne Ekabaka na do fi ẹwe vbiẹ wẹ, emwi iran kha vbe evba ni nẹ, emwi irẹn vbe iye irẹn ke vbe. Wa vbe do vbe eke ne ekhọe khian na do vbiọ vbiọ vbe, ka na do mu ọdiọn wẹ vbe Ẹdo. Ẹ wẹ ovbi Esan iran vbe khin nian, rhunmwuda Esan vbe sikẹ ma. A dobọ miẹn eso zuọ vbe social media. You understand me? Ẹ ma tama wẹ ne a tae. A dobọ miẹn iran ni bun ohua vbe social media. Erha mwẹ Isa tama ima nọ, wẹ ọkpa ma khin. Ọ wẹ ima si iran ne iran mwẹ mwẹ, ne I wa zuọ ni rrọọ. Vbene iran i zuọ sẹ nian, igbo ọghe iran, iran ya khian ọghe Jamaica. Sister Ivie o. Ẹ baba. Avbe ivie ne upe ne ọ rrọọ, wẹ ọghe ivie Esan. Wẹ wa danmwẹ ọghe Esan ma ẹdẹ na, wẹ wa sẹ ọghe ivie Esan ne ọ zuọ vbe social media. Wẹ ka danmwẹ ọ baba, gu mwẹ zẹ gie analyze ọna. So, vbe aro ni tama na. Wa nọ Kabaka, wa nọ ẹmwẹ eso ni deba Ozọn na, vbene Kabaka ye evba ne deba Kabaka, emwi ne ọ kan Ozọn kan do. Urhobo, ọ vbe dia ku Ozọn sẹ, rhunmwuda ivbi emwi vbe amẹ iran khin, ẹyan ya khin. Amama na miẹn iran, eke ne amẹ ya na miẹn iran. Ẹyan mobọ sẹ to yi. Ivbi Urhobo wẹ Ozọn, iran ma sikẹ egbe. Ma ne do, ubini ne ọkpẹvbo, ẹ Kabaka i do ladian wẹ, ovbi Ẹdo iran khin, evbi iran ka sẹ evba ni. Ah, Kabaka, wa ga mu okan, ogun khian gbuẹ Kabaka. Ivbabọ khian fi ẹkun lele, u khian sun uwu Kabaka. Wa gbe ẹre vbe owiẹ, wa gbe ẹre vbe avan, wa gbe ẹre vbe avbiẹ yọ vbe. Eto ni ne ovbi adun, oghian ọba, u gha gbe ẹre. Ivbabọ gha la wẹ gbe eto ni ne oghian ọba, u gha sun uwu. Wa ghe eto ni o. Eto ni rhie ọkọ dẹ nẹ vbe obọ eghọn, ọ ghi viọ eghọn mwẹ obọ o, ne iran do ya gu ẹre do khọ o. Wa do ghe emwi ne eto ni Kabaka ru o gha gbe ru. Eto ni the senior cultist. Eto ni, emwi cultist vbe Ẹdo iran gbele egbe, eto ni ọ suẹn, eto ni ọ viọ osi ne ya, ne iran ya gbele egbe. Wa vbe la video, sẹ nẹ, nene emwi, ọghe okpunu ọ ye. Ọ i wa la izagbo, izegbo ne ọ le, nene owa evba ni, ni uhunmwu sọn yan gu evba ni. After billion, billion ne ọ wa rhie ọba mu ni, a ma miẹn emwi ne ọ ya fian gboa. Ikhuẹrhẹ, ikhuẹrhẹ, ikhuo ni rre owa ọdọ, ọ do ya ho vbe Germany, ya ho vbe UK. Ne ọ ho agbọn ne ọ deghẹ iyeke vbe ke gu imẹ. Ẹ tie do saga, I wa do explain ẹre, I do tama uwa ọmwa ne Tony Kabaka khin. In case wa ni ivbi Ẹdo ne uwa rẹn odẹ ne Tony Kabaka mudia ye Ẹdo ẹre o. Wẹ ne ovbi Ẹdo ne ọ yi na vbiẹ ne ẹguae, ne ọ rẹn ẹguae, ne ọ rẹn Ẹdo, ọ rẹn ekhaemwa ne ima ne Ẹdo ya gue. Imẹ i do tama uwa na vbe iye mwẹ wẹ, Tony Kabaka, ọ viọ eghọn mwẹ obọ o, ya gu ọba sinmwi otọ o. Ọba yan otọ ya sẹ ẹvbo ebo o. Ọba yan otọ ya ni vbe Ẹdo, a gu ọba sinmwi otọ. A gu ọba mwẹ vbe, a gu ọba ta ẹkpẹn. A gu ọba sinmwi ọdiọn. Ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ. Ọna ẹki ne Kabaka do. Eghọn ghi viọ mwẹ obọ, ne iran do ya sinmwi otọ ọba o. Uzọn vbe Ẹdo, ma ma sikẹ egbe vbe owiẹ, ma ma sikẹ egbe vbe avan. Ma ma vbe sikẹ egbe vbe ẹvbo na zẹ vbe unu. Eshavi wanwanwanwan, ẹ i iran zẹ vbe odọ, ma na zẹ Ẹdo. Ma na guan, ma guan họn vbe họn, ẹmwẹ a de vbe unu ima. Rhunmwuda wẹ okodẹ ne Tony vbiẹ vbe obọ eghọn, ọ na i viọ eghọn mwẹ obọ ne ọ ya khu ima ni ivbi Ẹdo khian. Ne ọ ye ẹre ni ke avbe evba ni, Tony, Igbinedion sa wa ru ne ovbi Igbinedion la mu okada. Iran gba gha re. Iran koko gu Asari gha re, kẹkevbe ivbi Uzọn ne ọ ho owa ni vbe evba ni. Tony khin ladian, ọ na do gbe ogun ọmọ ivbabọ na la egbe, ọ na do ye egbe ẹre ma, wa wẹ ne imẹ guẹ guan. Tony, oghian ọba nọ, okpia ẹre nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ladian wẹ, ivie Tony oghian ọba, wa tie agbọn ya oghian ọba, de emwa ni tie oghian ọba. Wa wẹ tie Albert oghian ọba ghẹ, vbe a gu tie oghian ọba, Albert oghian ọba nọ. Ọmwa ne ọ i rhoda Ẹdo nẹ, ne ọ i rhoda ẹguae, oghian ọba nọ. Inu iran, oghian ọba ya khin. Enogie ne ovbi iye mwẹ na ya tama Idemudia ne ovbi ugbogbo, danmwehọ baba. Idemudia ne ovbi ugbogbo na wẹ, Edọnmugu, ẹ i viọ avbe oghian ọba la ẹdukun. Idemudia ne ovbi ugbogbo Edọnmugu, ọ wa gualọ view, avbe oghian ọba ya ọ viọ iran die odukun. Ọ ya gage egbe ne ọ ya gualọ view. Idemudia ne ovbi ugbogbo, imẹ ye okhian ru wẹ, you are an upcoming oghian ọba. Wẹ wa dee, ma vbe mwẹ emwa na ne uwẹ. Ẹ wẹ ọ ya mwẹ ne Esan mu ye owa, wẹ winna, ọ ma wu wẹ vbe mwẹ ebe. A vbe a ta wẹ ne ọ mwẹ ebe, ọmwa ne mwẹ ebe ne winna, I understand, ọmwa ne mwẹ ebe sẹtin winna mwẹ. Vbe ẹvbo ebo, Austria, Germany, a miẹn black job mwa. Wẹ ma wu wẹ vbe mwẹ ebe de mudia ne ovbi gbogbogbo, ẹ winna. Esan mu ẹ ye owa. A ma fi ekpa rẹ da vbe egbe iwe. Ọ disgrace wẹ. Ọkpaika ni ye na ladian, wẹ ne ọ khu wẹ fua vbe owa. Fun enu ẹvbo hua. Precious Meg na gbe ya gbe kia yo he, ne iran ye kia, ne iran yo he wẹ. Ọ i ladian wẹ, I no fit date Benin man. Wẹ ga wa face Tony Kabaka, Tony. So, my brother, go on. Yeah. Ọmwa rre emwa na, Ohẹn Osazẹ. Epa gu ima guan, Ohẹn Osazuwa, something like that. Osazẹmide, koyọ. Okay, Osazẹmide, ẹhẹn, I ma bẹghe fẹ gu. Dọmọ sa, dọmọ daddy, lai. Ẹmwẹ na ne uwẹ a ta na, ọ wẹ, ma ni vbiẹ do, ma ma ye egbe ima. Ohu egbe ima a mu ima. A ma sẹ ọmwa ọgbẹrẹ ọvo. Emwi, ugbẹn so, ya wa danmwehọ emwi so ne iran ta vbe media na, ohu a mu mwẹ ikpa vbe rre. Ọ wa khin, amẹ ne ọ khian oghian ọba mu nẹ mu ẹre ye Ẹdo. Emwi ne iran ru na hia fẹfẹfẹ, ẹzẹ a ya gha re. Iran khian fi ẹvbo rria. Ẹzẹ a ya gha re nian. Delta vbe Ẹdo, I did the same. Asari ne ọ wu irẹn mu oko die Ẹdo. Rivers State ni khin. Oko na ne ọ rre Aso Rock vbe Abuja, ọnii ka tama rẹn. Ẹmwẹ right ne ọ ya kha wu irẹn mu oko die Ẹdo. Ọmwa ne a vbe kha wu irẹn mu oko die Ẹdo na, ke irẹn ke emọ ka mwẹ, ehia rre ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo ke guan rre, wu irẹn mu oko die Ẹdo. Kie Ilalobọ, a ya mu ẹkpẹn ne, a gu iyọ ka gu iyọ ọghẹdẹ, ẹkpẹn ne egbe ọmwa ya mu fua. Emwi ne a ta na ya, eya vbe odaro, ọba tie ẹbọ ni ka ọgui na. Ọ wẹ ne ọ miẹn ukpọn, ne ọ miẹn, ne ọ ta ẹmwata, ẹ miẹn ukpọn rhuan ye iku. Ẹmwata nọ, ẹmwata iran gie ọ wi khian nẹ vbe Ẹdo. Emwa ne ọ ma rẹn rhọkpa, ne ọ tale biakabia nu, eni a iran viọ ọgaga egbe. Egbe vberriọ, ẹmwẹ ne ọ rre otọ na, ima khian tota ne ima ru ẹre. Obọ ọkpa mu rhie eto, obọ ọkpa ẹ mu rhie eto. Ẹdadẹ ẹvbo hia fẹfẹfẹ, iran gha mwẹ ne ogie. A na wa miẹn nian, ogie ghi rrọọ, ọdiọn wẹ ọ ka gele a ghi zẹ yọ. Emwi ne ọ khẹ iran ta. A ka khọn okuo uzọn na. Ẹdo State ọ win. Ukpogieva nian, a vbe wegbe vbe suẹn ọnrẹn. Ma khẹ iran, a ghẹ ru ne iran ru ni, Osanobua vbe ni ka oghe iran. Ọ gha rẹn ẹmwẹ ne iran ta ni, a khọ a ka izọ, uzọ mwẹ, ẹ i re iran wa mwẹ efẹn ọkpa ne iran ye. Uwu ẹzẹ iran lele khian. Kpe fian ẹre na wa kpe zẹ urhuabọ. De iran ghi bu tota ye otọ Ẹdo gha gbe irẹn vbe ọkpẹn ẹzẹ. Iran di uhunmwu oke ya. Ọnii wa miẹn iran ghi yan otọ nia. Ọse egbe ise ne ọ gba nẹ nian. Ighele ọ khian bu yo na. Eke ne ọ su, vbene a khian ya miẹn ẹre ne amẹ muẹn, enikaro khian zẹ. Rhunmwuda eke ne ọ yan emwi, ne ọ ma yan emwi na gue ne ọ yan emwi si emwi, u ghe te ọ ghi lọghọ. And ivbi ima, iran deba eghian gha khu ọmwa khian. Eghian ni, ọ khian ta vbe eke ne a lẹ yi. Eghian ni ọ khian ta. Ọnii ọkpa vbe mẹ miẹn ta ye ẹmwẹ na, rhunmwuda ẹmwẹ ne a ta vbe media, a kọn rẹn ta, a ma kọn rẹn ta, a vbe guẹ ọmwa ni rro. Ọmwa ni, wẹ ne Ẹdo do tie ẹbọ yọ. Ọmwa ne ọ wẹ ne irẹn deba eghian kpokpo Ẹdo, ne irẹn kpokpo ẹguae, ne ọmwa ni ne ọ lovbe la vbe. Ọnii ọkpa vbe mẹ miẹn vbọ. Ugbe. A ghẹ da talọ na, talọ na talọ vbe media na, egbe rhọkpa. Wẹ ne baba tie, na wẹ na do kha mwẹ yọ, ẹ i gbinna, u wa danmwehọ nian, de uhunmwu ọba ọghe ima ima, ne plane na de vbe da dẹ ẹvbo hia fẹ, ẹ tọ guan, emwa ne ọ rre ne uwẹ ya wulo. Ọ de vbe ẹdẹdẹ nọ, ọmwa ma wu vbọ, plane na mu erhẹn. Ẹ rhie, dika ghi mudia ne ọmwa sẹ. Ah? So, ọ khẹke ne ima tobọ. Please, power tap. Power tap. Daddy, ma wa danmwehọ wẹ. Plane de, ọ de vbe Ẹdo. from Enugu, ọ na dee, ne ọ ya dee, ne ọ ya gbe okpia gbe okhuo. Enikaro na mu ẹn, ọ na dee ye uwu ekhuọrọ. Emwa ne ọ vbe rre uwu, ne ọ vbe, eke ne ọ dee ye, emwa ni gha rre uwu ẹrọkpa ne ọ wu rrọọ, ne ọ vbe injure rrọọ, na mu a rrie hospital rrọọ. Wẹ vbe gbọ ni dee vbe agbọn na. Ẹo. Uhunmwu ọba ghi mama, uhunmwu ẹdẹ ọma. Wẹ ne iran fẹko, enikaro evbiẹ, enikaro evbiẹ, enikaro evbiẹ, kaka, ọba atọ kpẹre, emwi ne ọ ru ni, emwi ne iran ta. A miẹn emwi ne rre nẹ fo. A miẹn emwi ne rre nẹ fo, emwi ne iran ru ni, ọ ke iran ke enikaro, ọba tie ẹbọ enikaro gu na, ọ gha gele rriọ nọ, ghi zọ gele rhie yan eke ne iran sinmwi na. Vbe obọ iran kuku nẹ do. Ẹ i iran, enikaro wa bu iran o. Asari Dokubo ma vbe iran wẹ iran tie ẹre. Te ọ gha kpọlọ wu, ọ viọ gha, idagbe ni ọ gha rọnmwẹ ye. Ọni mẹ rẹn sẹ vbọ. Iran ọghe ọghomwẹ, dọmọ ra mwẹ, iran ọghe ọghomwẹ, ọ ghi ma ya ne vbe emwa na, oghian ọba yan ẹn na, iran yan ẹbọ na, iran tie ẹre na, iran gha sẹ na. Daddy. Mẹ tie ne ọtẹn ima ni rrọọ nọ, ovbi ima. Mẹ tie ne ọ gha vbe ru ẹre yo ẹre, a vbe miẹn nọ. A miẹn igho na re nẹ fo. A miẹn igho na re nẹ fo. Ọ de te ọ rhie bribe, ọ ma rhie bribe, ọ de a rhie ẹdẹ, a vbe miẹn nọ, ọ tama wẹ emwi nana ne a ta na. Ẹmwata nọ, wẹ a na guan vbe, ne ọ yo rrọọ, wẹ ma rẹn dẹ ọ tobọ, ọ tae, ọ na werriẹ, ọ na tae nọkpa, rhie nọkpa tae. Wa ghẹ gha tie ẹbọ vberriọ, wa ghẹ gha nọ ọta ne wa ke gha tie ẹbọ, wa lahọ. Ọnii ọkpa ide ne imẹ a bu. Baba, baba. Vbe uwẹ na ta vberriọ, a ye unu ta, a mu ẹbọ gbe ọmwa vbe media rhunmwuda azẹn rrọọ, oso rrọọ, ọbo rrọọ, ọnrẹn rrọọ. Baba. Ma họn. Ẹyọ baba. Hello baba. Erriọ a wẹ ni, a na khin ghe egbe. Hello. Vbene ọ ghẹ Ọbazẹ ye ni, Ọbazẹ emwi ne ọ ta, mẹ ọsọn ni mẹ ma like platform ẹ dẹdẹ. Hello baba. Hello baba. Mẹ ti khin ghe. A miẹn ọbe eva vbe ẹdẹ ọkpa ni. Network. Ni ẹ ni moderator ka mute baba nẹ. Mọ. Ọ ye vbe network ọ ghẹ disturb. Irẹn ghi ẹmwẹ ne imẹ mu bọ, that, ẹmwẹ ne imẹ ta, I ghi Amẹ rọ. Amẹ rọ, amẹ rọ. Baba, okay, amẹ rọ vbe odọ. Ẹhẹn, daddy, u da vbe ọvbe. E da, u da vbe ọ. Dọmọ baba, dọmọ, ẹvbo igbo baba. Baba, wa bẹghe emwi ne uwa ta sẹ. Ọ wẹ itan fi ima do, Edigue, a gbẹn mwẹ oma, wa tọra mwẹ. Uwẹ sẹ, vbene u vbe ya iguan na, ọ vbe ma wẹ enọ wanrẹn, ovbi esese ese ne ọ ye na vbe ne ẹguẹ, ne ọ ye na vbe ne Osanobua do ya ne ukpo ogieva. Ohe. Baba, a na do miẹn emwi hia ne Kabaka do talọ vbe ne ẹdia na. Baba, ọghe ya ya sinmwi ẹvbo na. Ọkpa ne Kabaka ke do. Eghọn, baba, a vbe gu ọba sinmwi otọ vbe Ẹdo a? Ọba yan otọ, egelegele nọ. Ẹ ne iran do a tie gelegele, gelegele, egelegele. Ughe ọtọn ne ivbi la ye owa. Ẹzẹ gelegele ni, ẹ bo lala Ẹdo. A do miẹn wẹẹ, ivbi eghọnghọn mighọn, ivbi igbọn na ma rhuẹ. A wẹ gu mwẹ vbiẹ evba, iran wa kpe sẹ uwa obọ wẹ wa vbe emwa na nẹ. A na do miẹn wẹ iran do gbuọ, iran do ha sinmwi otọ, a do miẹn wẹ ovbi ọmọ otọ ne ọ tie egbe ovbi esese ese, rhunmwuda ọghe ọ ghi vbe igho vbe obọ iran, ọ do deba iran, do a gu ọba sinmwi otọ a. A wẹ ne a guan na tie ẹbọ baba. A tie ẹbọ, ne ọ ma tie ẹbọ, eya tie uki. Evbe levba vbe sẹ evba baba. Enu taban, uwẹ ne erha mwẹ Isa, uwẹ ne ọ tie, ne a tie ẹbọ yọ. Baba, erha mwẹ Isa, ọ ma he sẹ uzọla ọkpa ne ọ ladian, a na tie ẹbọ yọ, erha mwẹ Isa na vbe wẹ, ọba mwẹ tie ẹbọ. Erha mwẹ Isa tie ẹbọ enikaro, gu na ọ na gu ima enikaro. Ọ ghi tie avbe ohẹn hia nẹ, ọ wẹ ne ehia do tie ẹbọ yọ. Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ. Ne ọ ghi deba avbe ọ vbe wẹ ne irẹn do miẹn do ke egbe. Ne ọ ghi bẹghe ne ọ ma die Ẹdo, ọ na wẹ ne irẹn gba ẹn fua. Ne ọ ma ghi ho ne emwi ne ọ ma sunu vbe otọ Ẹdo, ọ wẹ ne iran tie ẹbọ yọ, ne iran ya sẹ ne iran. Ọ ghi vbe, ọ ke tie iran ni, erha mwẹ Isa na, ọ na guan. Ọ wẹ, Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi vbe uwu ẹbu ima hia fẹfẹfẹ ne ọ vbiẹ Ẹdo. Ọ miẹn emwi ne ọ ma die Ẹdo, ọ na wẹ ne irẹn gban ẹn fua. Ọ ma gualọ ma da Ẹdo. Ọ wẹ ne enikaro, Osagbaye, Akpama, Oyolẹ, ọ wẹ ne ọ viọ ya ladian. Ọ ma rẹn sẹ uzọla ọkpa ne evba mu Isa tae, ọ sẹ iran na wẹ ọ ba ẹtin ẹbọ, enikaro gu na. Ọ ghi gu ima enikaro, enikaro suẹn khuẹnniẹn nẹ. Ọ si owa Tony Kabaka ladian. Baba, vbene uwẹ vbe gu imẹ guan na vbe amwẹ, Ẹdo wẹ vbe ye. Wẹ khian vbe ta nian, wẹ ma rẹn uza ne Tony Kabaka do vbe Ẹdo ke ẹdẹ ra dee. Viọ ẹmwẹ mwẹ obọ ya gu ọba sinmwi otọ vbe Ẹdo. Okpia ọre nọ, okhuo ghi nọ ne ọ ghi gu ọba sinmwi otọ, vbe a tie ọmwa ni hẹ? Ọmwa ne ọ fi ukpẹ ye ẹguae, vbe a tie ẹre ọghian ọba. Ọmwa ne ọ gu ọba sinmwi otọ vbene Ẹdo na ta wẹ vbene ọ na vbe ye Ẹdo, ọ vbe lele Ẹdo wẹ a gu ọba ta ẹkpẹn, a gu ọba mwẹ ẹmwẹ, a gu ọba sinmwi otọ. Ọmwa ne ọ ghi wẹ, ra ne ọ ghi gu ọba ta ẹkpẹn, ra ne ọ gu ọba sinmwi otọ, vbe a tie ẹre ọghian ọba ne ọ ta mu ẹbọ gbe. A vbe to ọghian ọba. A vbe to ọghian ọba, to ọghian ọba ra na to ọleghan na miẹn ukpọn viẹ yua. Dọmọ baba. Ọ fo egbe. Ọ fo egbe mwẹ. Enikaro yẹn, wa ghẹ talẹ mwẹ, enikaro yẹn. Ke ma fi kia, enikaro. Ke ma fi kia, enikaro yẹn. Ma họn. Ẹtin enikaro. Mọ ta iwẹ ke ma fi kia, enikaro yẹn. Ẹtin ẹbọ ọkpa yẹn gbegbegbe vbe otọ nẹ do yọ baba. Dọmọ, dọmọ ra. Dọmọ baba. Amẹ rọ vbe dian, ma họn ya to rre. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ ra mwẹ. Wẹ sẹ, gu mwẹ follow wẹ back, u follow mwẹ nẹ, gu mwẹ follow wẹ back. Follow wẹ back nẹ ra mwẹ. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Ma họn ni mẹ ke da tie wẹ ni gu ẹkun. Ma họn. Iyọn, talẹ mwẹ rọ, ya tie mwẹ baba. I follow wẹ nẹ, ne a vbe gbẹn guẹ.